So guys, so ipakita lang nako ang ganap namo ganina kay ang motor is na differential nga delikado gyud siya gamit. Wala naman. So mana kay ra gyud mi ani og motor cab guys. Sa nga park kay gabaklay nagsugod si Dudo kay mamara pa mi og downtown para makaabot sa parkingan sa og motor para sa among barangay. So kani kay spiriti yung pagkainita. So bahala na lang jud init kay sa maunsa pa ta atong motor so kani video lang mi ani pero nag-uon na biya jud mi ani. So agi sa pagtaas sa gasolina, mahal na po jud kayo ang pamilite so no shock jud mi kay ngano tag 25 ang pangayo sa amo nga imbis nga tag 10 man ang tatong padulong sa sentro sa una. So last 2023 pa din mi nakasakay og motor guys nga cab. Pasensyahin lang jud mi guys sa kay karon pa man jud mi kabalik og sakay og motor cab good sa kuan kay nagsalig na jud mi kay na naman service so dili na may kailangan mamiliti so kana nga part kay nag action ko kalipong day kay agi sa kainit dagway ambot lang uir jud kay pasaylo ajo kay ko kay uwi kay pero laban na jud diratan aw jud kay hapon para na kay kalibak sa kuko paday. So kani nga part is lipay na kayo mi kay nakaabot na jud mi ani diri okay hapit nagbi sa parkingan and ending dito mi day sa kuan mi back ride mi palingkuron day pero okay ra gyapon day lisod pud no og ang driver mi atong pawa on then kita mi mo pulig drive lain sad kay na no. Tanaw ni amo kahimtang tay anad man mi magsakay sa una og motor cab pero karon day kay naggisod na ba jud kay mi maskin duha ra ka plastic among dala. So inaana ra gyapon nag-headset ra mi kay para makadungog ra mi music kay di man may nagchismis ana sa mga tawo og naa magay na sila gipang istorya kay kapoy na day dili ta magapilap. Nag-wonder mi day kay ang uban nga pasayro kay wala jud mi kailaan na nila kay taga-Ilaya man di ay bantog ra dili man di taga Upper Inuman City of the Philippines. So mao to ipabalhin mi sa driver og sakay. Lower? Dito na sa lower Ugma? Yes, kay pasidungog. Og sa dato Tangkilan. Oh, dato Tangkilan po. Finally, hapit na jud mi maabot sa among destinasyon diri sa among Valay. Kay napay gihatag dito sa Peroxize. Kapoy na kay lingkod day sakit kay kung lubot ang init pa jud kaayo. Finally, nabot na rin mi sa balay o gikuha na mo ang karga na mo which is ang oil og ang pipino dahil kay makaon na lang ta. So, ang nahitabot dahil sa amo guys is ang choices daw kuno sa motor is taya na. So, kailangan siya ilisan og katong bag o kay kung worse ma-disgrasya unta mi. So, nagpasalamat kay ko ni Lord Jesus kay wala dyan man niya gipabayaan bisan pa man og makasasala kayo mi. So, thank you Lord God. Protection ngay mong gihatag sa amo. Salamat kaayo. Dito lagi bulan kasi. Alas na